Reis ümber Eesti algab nüüd. All on Mitast C02 üpriski Hardentuura rehvid. GPS olemas, vaatame palju meil on kella peal. 19 498 kilomeetrit. GPS-ile toitejuhat ei ole mul, seega ma pean vaatama, kaua ma saan sellega sõita. No näe, see viskas pildi juba taskusse. Holy moly! Lind! No nüüd tuleb küll hüppe. Tagaratta sai praegu õhku korralikult. Korralik eramu vist. Ma ei ole mitte kunagi elu sees Narva kindlust näinud. Nähtud. Täna on mingisugune 400 kilti maha sõidetud vist. Ja olen ära käinud mööda ranniku äärt Narvas, mida täielikult sealt päris lõpuni ei saa ja natukene cheatisin ka, panin ikkagi maantee peale. Aga ütleme, et Tallinnast kuni 128 kilti Narva poole sai kõik mööda ranniku äärt pantud. Ja tips-hops kiiresti Narvas. Vaatasin ära Narva linnuse. Esimest korda elus nägin seda. Narvas olen küll käinud, aga linnust ma pole näinud. Suurem osa ma sõitsin umbes 80 kilomeetrit tunnis, sest et need rehvid undavad nii jõhkrat, et see hakkab lihtsalt nii ajudele. Ja nüüd ma olengi väikse kämpa püsti pannud siin Kallaste kandis. See on Määrumäe, jah. Ja siis kui ma siia nüüd
panin lõkke püsti, siis avastasin, et siin ei tohigi telkida. Ups! No ma ei tea, ma loodan, et keegi ei tule ära ajama, pole kuskile minna. Ja siin ongi minu väike kämpa, ratas. Väike Discans käib. Lõke, üritan midagi süüa teha. Ja tänane ööbimine. Väga loodan, et keegi ei tule mind siit ära ajama, sest ma ei viitsi küll kuskile Tartusse või miskile minna. Võt, aga selge, eks siis vaatab, kuidas homme läheb. Homme tahaks ideaalis jõuda Iklasse või kuskile sinna ranniku äärde. Aga eks, we'll see. Kell on 6:30 hommikul. Öö läbi on jõhkralt miristunud ja nüüd hakkas. Nüüd on juba päris pikalt on mingit padu vihma sajanud. Niimoodi, et telk enam ei pea vastu. Mul on siuke tunne, et ma pean selle santlaagri siin kokku panema. Mul on vahend magamisriided, ma saaks kuskile kuivakoti sisse ära panna. Eks ma saan veel järgmise ka kuivat magada. Holy moly! Ma loodan, et siin kuskil mingi päris ära jupu. Ei viitsi küll täislastis masinaga siin jõu- ja elunumbreid teha. Ladna. Õnneks on õige rehval. Oh, saab püha püsna. Vahepeal on ju veidike sadanud ka. Pohhu, lähme siit läbi. Adventure ikkana. Päris hästi aagib see mitas. Hullu ei saa panna. 5 liitrit kütust ripub taha, et see laiali läheks. Pärast panen suitsu ette, panen põlema ennast hoopis. Päris huvitav.
kurat, ma nüüd välja tulen. Kellegi tagahoovist. Võmmurskisse, mitte Petserisse, Koidula piiritolli. See läheb ju Venemaale. Kas ta... ei saa ju Venemaale. Teisel pool seda tara laiub suur ja lai Venemaa. Põhimõtteliselt ma panengi mööda piiri hetkel. Panin enne neist, tulid sõitsid mul vastu, panin hea itiga mööda, tulid järgi mulle, tegin seda väikse peatuse, kohe šapsti, tervist, dokumendid palun, aga kõik oli korras, väga okeid inimesed. Rääkisid ka, et kus silmad lahti hoida ja mida teha ja siuke meeldiv kogemust. Täitsa väikis korralik takistusrada on ikka siia ehitatud. Kurat hea, et mul need rehvid on, sellepärast et me elame kohe liiva peale.
Jess. Õige suund vähemalt. Putka. Korralik Sahara ikka raisk. Tasa ja targu. Väikse moo pealt kukkumine ei ole nii valus. Mul küll sellesse teesse väga suurt usku ei ole, kui see kunagi valmis peaks saama. Igalt poolt äärtest ju vajub ära, uhub ära. No. Igaks juhuks vaatame silla üle. See peaks kandma küll. Oh, see kannab kõvasti. Oh, no worries. Torm ongi käes. Crap, oota, kas peaks panema vihmakeebi peale äkki? Tuul on küll kõva. Panen vihmakeebi peale. Täiesti pekkis, nii tihe vihm tuleb, et mitte midagi ei näe. Kuivad riided ja aluspüksid oli tore unistus. Telk on läbimärg, riided läbimärjad. Esimese astme hoiatus. Nüüd on saapad ka läbimärjad. Urra! Tõsine adventure. Ei näe mitte midagi. Ma sõidan praegu pilvede vahel. Seal sajab. Natuke sain jälle padukatega. Täiesti veider ilm on. Päike paistab täiesti hea soe suvine. Tagapool on hull padukas. Kinnaste kuivatussüsteem. Eilne päev oli sõidu mõttes ikkagi kõige ehedam ja ägedam. Need Lõuna-Eesti kruusateed on kõige paremad teed üldse, kus mina olen sõitnud vähemalt. See on müstika, et kui esimesel päeval ma sõitsin umbes 50% ajast kuskil võsa vahel ja kruusa peal, siis eile see oli 80% umbes. Aga no teekonnaliselt, ütleme, kilometraažilt on kruusa oluliselt vähem sõidetud.
väike takistus, mida sa sahaga teed siin? Aa, see ei ole sahk, see on teepuhastusvahend. Tädi? Ahah. Lähebki teele. Kus lendad? Okei. Ma ise olen ka nüüd esmaspäevast saadik teil. Esmaspäeval ma tegin tiiru ümber Eesti, et nüüd on Tallinnasse veel ja siis on ring peal. Nii, lõpp. Kella peal 20 941,8 kilomeetrit.